Ƀơi ah, mrô 30, đŏk kơ blih anai. Hă, kâo đŏk hlâo lĕ anŭn đi. Akŏ ñu ta khŏm hmâo mơnuih truh hăng Yêsu. Bơnah ñu 309. Ƀuh yơh. Ƀuh yơh, ƀuh yơh. Hă, kâo đŏk hlâo dai, kâo đŏk. Tơlơi hơdip amăng Krist pơkra ƀing gih mơ̆, tơlơi ñu khăp pơalum ƀing gih mơ̆, ƀing gih hmâo tơlơi hil bĭt hăng Yang Bơngăt Hiam mơ̆, ƀing gih hmâo tơlơi khăp laih anŭn tơlơi pap kơ tơdruă ƀing gih mơ̆. Tơdah hmâo tơlơi kơ ƀing gih ngă tơlơi mơak, tơlơi ƀing gih hmâo sa tơlơi pơmĭn, sa tơlơi khăp, laih anŭn hmâo sa tơlơi hmâo. Anăm ngă tơlơi hơget yua kơ kiăng pơang kơ pô ƀôdah yua kơ tơlơi hing ang đôč đač ôh. Samơ̆ brơi kơ rĭm čô thâo luă gŭ lăng mơnuih pơkŏn yom hloh kơ ih pô. Rĭm čô anăm pơmĭn hơjăn kơ tơlơi hiam kơ ñu pô ôh, samơ̆ thâo pơmĭn kơ tơlơi hiam kơ arăng pơkŏn mơ̆n. Brơi kơ ƀing gih hmâo tơlơi pơmĭn kar hăng Krist Yêsu hmâo laih. Ñu pô jing rup Ơi Adai, samơ̆ ñu ƀu pơmĭn hơdip ñu pô lŏn Ơi Adai. Samơ̆ yua mơ̆ng ñu pô kiăng, ñu lui abih bang laih anŭn mă rup sa čô ding kơna. Ñu jing kar hăng sa čô mơnuih laih anŭn pơƀuh ñu pô amăng rup mơnuih. Ñu pơtrŭn ñu pô laih anŭn thâo gưt tơlơi ñu djai. Yua kơ anŭn Ơi Adai hmâo pŭ ñu đĭ glông kơ abih bang hăng ngŏ đih laih anŭn brơi kơ ñu anăn yom hloh kơ abih bang anăn. Laih anŭn abih bang či pơhaih Yêsu Krist jing Khua Yang, kiăng pơhing ang Ơi Adai Ama yơh. Amăng djŏp mơta tơlơi ƀing gih ngă, anăm ƀing gih hiăp brŏk ƀôdah pơgăl ôh. Kiăng kơ ƀing gih thâo jing hiam, ƀu hmâo tơlơi soh arăng dưi ƀuh. Kar hăng ƀing gih anŭn Ơi Adai, dŏ hơdip tơdang krah lŏn tơnah, rĭm laih anŭn. Anŭn soh sat. Ƀing gih khŏm kiăng tơlơi ngă tơdang krah. Laih anŭn pha brơi kơ gơñu tơlơi pơhiăp hơdip. Tui anŭn ƀing gih či jing sa tơlơi hing ang kơ kâo ƀơi hrơi kơ Yang Krist. Yua kơ ñu či pơsĭt kơ khul tơlơi kâo gir, khul bruă kâo ngă ƀu jing ôh. Hră Philip črăn 2, črăn 2, 1. Snăn kâo bơni kơ mơsa lăm Philip 2 ta. Lăm čih lăm Philip črăn 2, lăm 2, truh lăm 11, truh kơ lăm 16. Brơi ƀing ih nung hlăm tơlơi mơak kâo hlăm tơlơi ƀing ih hmâo tơlơi mĭn mơsĕ, tơlơi khăp mơsĕ, jing sa ai laih anŭn sa tơlơi mĭn. Snăn kâo hlăm čih anai. Tăp dua anai dah. Kâo Kâo tơ tơnai mlư đĭ tơnap, iâu laĭ kơ tơlơi pơhiăp. Ơi Lư hă? Ơi Lư, ơi Lư. Ơi Lư, ơi Lư. Ơi, kơ mă. Đĭ tơnap. Dŭm anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ Ơi Adai ta. Haleluya, Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Yang Bơngăt Hiam. Mông anai kâo bơni kơ Ih, tơlơi khăp pap Ih hmâo djru kơ gơmơi. Khua Yang ơi, ba djru gơmơi dơ̆ng, mơ̆ng anai mơ̆ng kơ, jing sa kơ gơmơi, jing sa kơ gơmơi, jing sa kơ gơmơi, anai hmâo mơ̆n kơ anai tơkrah, kơ anai čô Ih, kơ anai tơkrah Ih, kơ anai sang anai ôh Ama. Gơmơi hơ̆k mơak yua kơ Ih jing Yang sĭt, yua kơ Ih jing Ơi Adai gơmơi. Yua anŭn gơmơi kơnang kơ tơlơi mơyang Ih, kiăng kơ Ih truh kơ tơlơi mơyang Ih Ama. Samơ̆ wơ̆t ƀing truh, wơ̆t ƀing ka ƀu truh. Tơdah ƀing truh mơ̆ng anai ka lĕ ñu, ka lĕ kâo Ih mơ̆ng ka lĕ tơdah ñu hmâo tơlơi rơngot hning, kâo Ih pơhlôm. Tơdah ƀing ka ƀu truh mơ̆ng anai hmâo tơlơi ruă kuă, ka kâo Ih pơhlao. Anŭn yơh čang rơmang kơ Ih Ama, kiăng kơ Ih wai lăng gơmơi ka lĕ mơ̆ng mông pơpŭ, ñu kơ truh mông čư̆ ƀơi ñu brơi tơlơi pơhlao soi kal. Anŭn kâo čih anai kâo jao tơlơi kâo iâu laĭ. Lĕ ƀing ta anai kâo mơ̆ng anai jao pran hŏm Yang Ih, kiăng Ih wai lăng. Lăng mông anai lu truh mông čư̆ kơ tơlơi lu dua Ih, Ơi Adai kâo bơni Ih, Ơi Adai pô Christ Christ. Amen. Snăn dih jăk Ơi Adai, kơ tlôn anai kâo kơ khua pô pơtô mơlăp, đĭ kăm phrâo, hiăp hiăp. Snăn ih lŏ hĭn, Ơi Adai, ih kơ jih jang phung met wa ƀing dŏ lăm čư̆ anai. Sĭt nik, drei klei Jrai ƀing ta. Snăn kâo klei pap kâo. Mâo klei Êđê mâo, klei Jrai mâo, klei pap mâo ƀing ta, snăn. Snăn drei hră anai hĭn, drei bơni jăk Aê Diê, drei mâo klei êpul, mâo klei pŏk jing, leh pia khai giảng, leh pia thâo hlăm êpul anai. Snăn ñu yơh kâo răm pơ hlŏng rơjăp, čang jơlah brơi. Jih jang, hlăm phung drei ti anăn anai, hlăm mâo klei ƀu djŏ tơruă, klei mâo dram, klei blơr. Či sĕ či arăng mơ̆ng ploh mơ̆ng phung ñu anai anai, mơ̆ng arăng dih, ñu bi tŭ, ñu bi ư, dah mâo mâo êngao phung anăn lah, arăng mâo bi lu, snăn. Anăn anai lah, samơ̆ kâo ƀing gah biă, lah samơ̆ kâo ƀing gah mơ̆. Yua anŭn sĕ či, drei đăm ngă klei bi kah pha anai yua yơh. Bi dang ta lah, hrơi mơ̆ng čar tăp ngư. Ta hrơi pơ anai, ta ƀu dŏ. Ta mâo sang Aê Diê, ta mâo sang ƀu pô, ih jai dŏ anai. Snăn mơ̆ng jăk Aê Diê, lah jăk Aê Diê jang phung ƀing ta, jang phung klei anai, klei jang mŭt, klei Aê Diê pơhiăp biă. Sĭt nik, mâo lu mông ôh, hăng klei pơhiăp čun, snăn. Hơdră, klei čang klei bi mguôp anai. Kiăng snăk, kiăng mâo klei bi mguôp, hlăm drăm lăn tơnah anai. Ƀiădah mâo tui yơh, lu mta klei bi kah, lu mta klei bi ngă, ka lĕ ñu phung tơprŏng, wơ̆t phung ƀăng gŏ sai drei, ană čô drei. Ñu mâo pla, mâo klei jăk ôh, mâo klei mơak ôh. Ƀiădah mơnơ̆ng ti Khua Yang. Snăn. Snăn drei mơ̆ng jăk Aê Diê. Hlăm hdruôm hră ñu čih klei bi mguôp anai. Hlăm Mika kdrêč 2 lăn 12 anai. Snăn. Kâo srăng dưm diñu mbĭt msĕ si biă hlăm sa boh war. Bi mâo lĕ, đe pia lĕ biăp, Jrai pia lĕ ană triu. Anŭn jing lĕ pia klei mơyang Aê Diê ñu biăp kơ anŭn. Biă hlơi ană triu, hlơi ƀơ̆ng biăp, lĕ pia chiên, ƀơ̆ng chiên là ai? Snăn phung đăo ta yơh. Snăn. Mâo lăng kă lăng kăn ôh, snăn. Mâo lăng kă. Snăn hĭn kơ kiăng sa čô dlăng, lĕ hlăm drei 1 Kôrintô, kdrêč 12, êlan 12 truh 31. Mâo kơ dlăng klei Jrai. Klei pơhiăp.